Urang baniai mandikan waktu itu ayah tareda dimandikan antak joya batonakan lah sudah wak dimandikan urang nyotat yang garuang tangan padari cabiak kain kapan dibungkus ayah naoi laba bungkui ayah kain putih kain kapan urang namokan takkan nak kabek nalimo diubun-ubun babu sinta lalu diosong ayah ke kuburan lalu ke pintu ruang tangga payung menanti di halaman setipu badan nak dipandang pekuburan tampak tasirah tanah penggalian tampak taganggang noi masuk badan kasih tuna eten diliang lubang lain balapit kasih pinggan bapak kalang tanah sabingkan di balik papan pada sang tanah penimbunan ayah di balik redo itu datang malaikat dan tanyo nakirun bonakirun hontak memutui lantai posi horiak memocah menaku tanyo nanindak kata jawab apalah sebab karanonyo kasih kana Nadun sudah langkah malin badalan arwah babaliak pananlamu badan lain kali takana kasih anak kandung tapi malah mengagokan ayah dahuluna baliak kailahi baliak kailahi nena ayah dulu baliak kailahi golai tercinta anak isu iyo jabatan diri ayah jaliaklah bulan sampai balik bukakan pintu jendela baru lampe layangkan pandang kakak idarat cucukan dia apa palu pasalnya anak oi ayah menyebut dalam batin
ndak salah dia putangan, ndak sesik jari manih, maka gam tidak marok pun tidak aluko betul maka ketahui. Lah pukul 3 lewat ya.